Mette Jørgensen, hjælpetræner hos Nagdlunguaq. Hvad har I snakket om i pausen? Vi skal til at have lidt mere gang i vores forsvar. Lukke dem af lidt før, end vi gør nu. Lige nu har de alt for mange huller, og det skal bare lukkes. Så vi skal kæmpe lidt mere for det. Og oppe i angrebet, der har vi også nogle rigtig, rigtig gode huller. Vi bruger dem bare ikke lige nu, så vi skal have bedre pres på og bruge de huller, vi kan. Ja, fordi første del af første halvleg, der gik det jo ganske godt, og I førte, men det var lige her til sidst, at SAK ikke lavede Til sidst, og det skal vi lige have samlet op på igen. Så nu skal vi bare ind og kæmpe lidt videre og vise, at vi fortjener den tredje plads. God kamp. Tak. SAK-mi sungiusaasoq Aqqalu Silassen, muminnermi suna eqqartorpisiuk? Tassa muminnermi eqqartorparput forsvarimi suli pinerusinnaanerput. Forsvarimi imaat ajukkuusaarnermik, kisianni ajunngilaq. Tassami målinik pingasunik siuaqqavusi, immaqa aamma taanna annertusarniarlugu ingerlassaaq. Tassa atorluarniarsavarput målinik pingasunik siuaqqanerput. Unammilluarisi. Qujanaq. Yes, tassuugunnguaq. Arnani bronzennanniuttut SAK aamma Nagdlunguaq aallarteqqissapput. Unammineq immikkoortoq siulleq naammat SAK 17-eraarluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq 14-eraartoq. Finnillu sungiusaasut aatsaannguaq oqaloqatigigamigit aajuna piareerpoq. Finni Nagdlunguup sungiusaasuani ikiorteqanorooq. Tassa eqqartorpaa anden halvlegimi forsvarimi suli sakkortunermik ingerlanissartik. Første halvlegimi naggataatungaani SAK-miut inissaqartippallaarlugit taamaammat målinik kinguaassutigigamikku taakku pingasunik. Malinnaalluaraluarput naggaterpiaatigut kisianni inissaqartitsivallaarneq akeqqanik pissutaalluni taamaattumik målinik pingasunik kinguaqqanertik anguminiarsaraa aammalu sukataarlutik anden halvlegimi ingerlarsorniarpunngooq. Suu. Aamma saassussinermi putut ammaassinerit pissarsiatik atorluartarnissaa aamma eqqaavaat. Uani takuarput SAK-mi Nivi Heilmann Efraimsen tikilluarneqannginnini atorluarlugu SAK 18-eraartillugu isertitsivoq. Tassani aamma takusinnaavarput Nagdlunguami ingerlaannaq Nivi ulaniarnerani attortussaagamikku unitsissagunikku. Suu, Nivi aallarluartinnagu attupalluttariaqassavaat isertitsisoqattaarnianngikkunikku. Aamma isikassakkami Mia Pilemann tamatumuuna aamma. Mia Pilemann. Uani unamminermi aappassaa kiinarortittukassaavoq. SAK-kormiut sukkasuumik siumut saassussinermini takusinnaavarput uani. Anja aamma presserteriarami arsaq. Takorapallakkamiuk. Ja, inissilluanngitsooramiuk. Piaarinngilaq. Ja. Qaarnikuuvoq soorlu straffertoqaraangat siumut målimik millisinniarlugit sassartarami. Taamaammat annaassaqattaassutigisarpaa aammali. Tassani periarfissaq niaqqortoqartittoornissamut aamma allisarluni. SAK-kormiut arsaq siummivaat. Akanna. Linda Madsen. Aa, immikkut paarineqarpoq aamma Keertaaraq Nivi Heilmann Efraimsenip nalaanut inissinneqarsimavoq. Anja. Mia Pilemann, Anja Heilmann isertitseraluartoq, aamma sassarterfigalugu asserpaa. Målmandit ilaasa taamatut niaqqumikkut eqqortikkaangami sukassutigisaramikku. Aa. Imaassinnaavoq målit. Mia Pilemannip massakkumiit Milikkai. Ila. Nivi Olsen, aamma ungasiaaniit. Tassa. Isertitsilluarpoq. Nallunnguarmiut SAK arsartuinut ungasilliallallutik tunioraatilernissaq iluatsippaat. Imminnut periarfissinneruleramik. Nivi Heilmann Efraimsen, ilimmut. Tukanniartoq. Taava Ingemannimit. Sunneqarmat 3 meter kast. Inussivimmi issiavissaqarniaraanni unammisut tulliut aallartinnissaanni iseriartupallattariaqassaaq. Aapikkut amerlajunnarpasipput. Amerlajunnarpasipput. Anja Heilmann, Nivi Heilmann Efraimsen, Anne Pikaluk Olsen Rasmussen. Nivi Heilmann Efraimsen. Aamma Nivi Olsenimit arsaq asserneqarluni. Sukkasuumik siumut. Taava Ingemann arsamik ingerlatseriasaarluni. Isertitsivoq. 16-ertillugu. SAK arsamik ingerlatseqqilerput. Anja Heilmann isertitserialersoq. Attorneqarmat 3 meter kast. Takusinnaavarpullu. Louise Berthelsen, Nagdlunguamiit inerseqqussummik nittaavigineqartoq. 3 meter SAK-mut. Nivi Heilmann Efraimsen. Unamminerni allani Nivi Heilmann Efraimsen isersimatitaarpiarneq ajorami. Uani assut iserluarpoq, arfineq-marloraareerpoq. SAK nitteneqartillugu aamma isertitseqqammerpoq. Nagdlunguaq, Nivi Olsen, Peter Ingemann, Anja Christensen. Peter Nivi Olsen. Anja Teraaluakkani. Sinaatigut anisittoorpaa. SAK arsamik isertitseqqipput. Arne Jensen, Nivi Heilmann Efraimsen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Anja Heilmann, Marita Andersen, Arne Jensen, Nivi Heilmann Efraimsen. Nivi isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. Aamma assersorluarneqarami. Nagdlunguarmiut SAK-miut uani pulaniaqattaarnerat assersorluaramikku. Anja Christensen, Peter Ingemann, Nivi Olsen. SAK-miut 6-0 itersimapput. Anja Christensen, Nivi Olsen, Peter Ingemann. Nivi Olsen. Oorpalluarpoq. Nivi Olsen. Aas. Linda Madsen assersuisuni. Qaangiupallallugu. Linda Madsen. Arpannermini. Isertitsivoq. Nivi Olsen. Suussimaannarpoq. Takunngitsoorpara arlaatigut Nivi. Suussimanersoq. Aamma uanga. Paarlaattoorunaraajuna arlaanut Nivi kanani. Uninngaannaraluarpoq ilaa. Ja. 3 meter nalaani. Alinni qullaqqaannarunaraluarpaa allamik aamma. Arlaata aamma Linda ingerlanerani attorsimammagu paarlaattoorpaat. Peter Ingemann. Aamma Isak Møller. Tallimaannaagaluartik. Lindap aamma Arnarissaq saneraaniit ajakkamiuk minutsini marlunni. SAK-mi tassani assersuinermini eqeersimaanngitsoq Nagdlunguarmiut. Uninngaannartoorami. SAK-minngaanniit nummer 10, Linda Larsen, minutsini 12-inik anissinneqarpoq. Nagdlunguarmiut amerlanerunertik, salloqi. Tallimat tallimaapput. Nagdlunguarmiut una arsaq tigusinnaassagunikku qanilliallannissaminnut imminut periarfissaqartilissagaluarput. Jensen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen. Akersuupput. Tamarmik ajugaarusoqigamik. Baanimi centimeterit tamarmik sorsuutigivaat. Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Heilmann Efraimsen. Allarpassuarmat. Nagdlunguaq arsamik ingerlatseqqilerput. Gerda Ingemann, Anja Christensen, Nunu Lyberth Rosing, Gerda Ingemann, Gerda. Gerda ulapittoorami. Ja. Assersuisut marluk paarigaanni isertitseriaraluarpoq, immaqa ingerlateqqikkuniuk periarfissamik annermik pissarsisinnaagaluarpoq. Sekundit arfineq-marluk. Nagdlunguarmiut tamakkiissapput. Ulapillertoorput assut. Tamarmik arsartut tamarmik. Apuutiinnaavillutik presserlutik aallariaqattaarput. Taavalu måleriaqattaartoorlutik. Nagdlunguarmiut ataatsimik amerlanerulerput. Minutsit affaa takussavarput atorluarsinnaanerat. Gerda Ingemann, aap, sinaanut. Louise Berthelsenimut tunniuteriartik iluatsinngitsoornikku. Tunniulluarsimasuunikku. Iluatsissimassagaluarpaa, ilaa. Sekundit qulit suli SAK-miut ataatsimik ikinnerupput. Anja Heilmann, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Heilmann Efraimsen ilummut appakaattoq ajorneqarsimammat Mia Pilimannimit asserneqaraluarpoq, SAK straffertussanngorput. Uani Anja Christensen feltip iluaniikkunarami asseramiuk. Nivi Heilmann Efraimsen takusinnaavarpullu Linda Madsen straffissalluni piareersalerpoq. Ai. Stolpe eqquinnarlugu itersaarneranilu aamma periarfissamik isikkamik attortooramiuk. Ja. Louise Berthelsen, Anja Heilmannimut assersorneqarmat 3 meter. Gerda Ingemann, Nivi Olsen, iseqqissimavoq. Anja Christensen. Gerda, Nivi Olsen. Nivi arsaq tigutinnagu ungasinnerulaami, ilummut arpattartuuguni arpareerluni arsaq tigullugu qularnanngitsumik isertitseriartarnermik iluaqutigisinnaagaluarpaa. Uninngapajaarluni arsaq tigusaramiuk Nivi Olsenip. Nagdlunguaq arsamik suli ingerlatsipput, Gerda Ingemann, Nivi Olsen. Seeqqun aamma nikiseqqippaa aakanna. Tassa seeqqua U16-imut GM-eriangajalerluni seeqqumigut ajutoornikuugami, soorlu håndboldeqqusaavallaarnani GM-eriaqataasoq. Uani GM-ernermi aappassaa taamannak eqqussooqqippasippoq. Neriussuugut annertunerusumik nukini aserortersimassanngitsaa. Inuusoqigami uggornassaqaaq suliaritissinnaajunnaarsappat. Taamalu tassami potentialeqarpoq tassa. Taamaappoq. Tassa sivisoorujussuarmik iluarsiniartaramik. Tassa arlaatigut kittoraasoqarsimassappat suliareqqaartariaqarpoq, soorlu Kaarsborni nukerujussuaq, tiggittoqarsimassappat mersorlugu suliareqqaartariaqaramikku taavalu sivisuumik aamma seeqqoq nukkassarneqaqqaartussaavoq håndboldimut utertoqaqqinnani. Utertoqaqqinnginnera soorlu GSS-imi stregimiittarnikkoq Ivana Meinke seeqqumigut aamma siorna equsoornikuuvoq. Suliaritippoq massakkut nukkassaannartarpoq arsaleeqataasarlunilu arsaleeqataasarpoq kisianni arsaleeqataaneq ajorpoq aamma unammeqataaneq ajorpoq nalunnginnamiuk seeqqunik piareerinngitsoq, peqataaqqileruni ajornerusumik kinguneqariaannaasoq. Aana, naappat. Nivi Olsen. Aana, taanna. Kiarsuaq. Annikkallarpaat. Ajorsuaq annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq seeqqua. SAK aallarteqqipput. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen, Anja Heilmann, Nivi Heilmann Efraimsen, Anja Heilmann, Pipaluk, aamma tikinneqarnani angerluttualaavissimalluni målinut. Saneqqullugit målmandi Mia Petermann tequllakkaluarpaa kisianni arsaq iserpoq. Taamaalilluni SAK 21-qarput, Nagdlunguaq 17-eqarput, minutsit qulerluinnaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. Anja Christensen, Gerda Ingemann, Nina Mathisen. Gerda. Aaka sinaatungaani Nina Mathisen tikissimaneqanngilluni freeraluarpoq stregimut tunniuteriaraluaramikku. Arnaq Jensen. Isertitseriaraluarpoq assersorneqaramili. Nagdlunguarmiunit 3 meter kast. Linda Madsen immikkut paarineqarami massakkut stregimut ilavoq. Aana Pipaluk ilummut pulateriarluni Arnaq Jensenimut tunniukkaluarpaa, Arnalli iserteriarakkini stolpimut. Arnaq ukioq manna assut GM-ernerluppoq siorna aammalu Faxe Cupimi isaatitsingaatsiartaraluarpoq. Iluatsippianngilaq uani GM-ernermi. Gerda Ingemann, una håndskuerlugu, inissilluarlugu isertitsivoq. Nagdlunguaq taamaalilluni 18-eqarpoq. Gerda tassa taanna aamma sakkortuffigisarami una hånd tikinneqaraluarluni. Målmandimut takujuminaattarluni. Aappi. Takujuminaattarlugu tamakkua. Saarnerup killinganut Linda Madsen tunineqaraluarpoq. Kisianni feltip iluani pereerluni isertitseriarsimammat 3 meter. Marita Andersen, Anja Heilmann. Gertaaqqap, aana Pipaluk Olsen Rasmussen asseramiuk. 3 meter. Kusannaarput. Nagdlunguup suli. Anja qummut pissittarami tunumuukannerluni. Imminut siumoortinnani taamaakkami immaqa sakkortunerusinnaagaluarluni isertitseriartarnermigut. Målmandip annatsillattaasarpoq. Nagdlunguami Emilie Sponhøen. Saarnerup killingani frispark Gertaaqqamut tunineqarluni isertitsivoq. Unammisut aalajangigatsilerlugit tassa SAK 21-qqavoq, Nagdlunguaq 19. Minutsit suli 17 sinnilaarlugit amigaataapput. Aamma tuatungaani Saarnerup killingani Nini Mølgaard freertoq tunineqarluni isertitserialersoq Mine Mathiasenimit tigummineqarmat straffe, aammalu minutsini marlunni Mine Mathiasen anisinneqarallarluni. Takanna straffe iserteriassatut Anja Heilmann piareersarpoq. Isertittuulu. SAK 22-qarluni. ingerlatsipput, Niels Bornheden, Gerda Ingemann, Nina Christensen, Louise Berthelsen. Taqqamut. Aammalu Anja Christensen, isertitsillualaarluni. Jørgensen, isiginnaajunnersuarmiut siuarfiinagu. Anja Christensen. Anja Christensen målmandimut akunnattoornartuni isertitseriartarami, stusserlugu iluatsitsisarpoq. SAK. Allanngorpoq tallimannaanera atorluarlugu. Anja Heilmann. Isertitseqqippoq. SAK 23-aartillugu. Tassa Anja isuatungaani aamma isaatitsillualaartaqigami. Takussuarput immaqa aamma kontranik qularnanngitsumik periarfissarsissaaq. Allanngormiut arsaluatsinngitsoorpaat tunniussaraluartik. SAK-kormiut sekundit 35. Suli ataatsimik amerlanerunertik atorluarsinnaanerlugu. Assussilerpaagu. Pilunnguaq Jørgensen, Anne Vibeluk Olsen Rasmussen. Ulavippallaamik Linda Madsen. Tunualuarlugu iluatsinngilaat. Sekundit 20 ilimanarpoq. SAK-kormiut arsaq. Nallunnguarmiut arsaq ingerlaterussavaat tamakkernissatsigut utaqqillugu. Aanalu Mina Mathiesen iseqqippoq. Anja Christensen, Ammaasaq Møller. Mina Mathiesen. Anja Christensen, pulaniartoq. Pilunnguaq Jørgensenimit assersorneqarami, 3 meter. Taava stregimut pulaasimavoq. Nina Mathiesen, Louise Berthelsen. Anja Christensen, Emilie Sponheden. Nina Mathiesen. Emilie. Sponheden isertitseriarneq utersaartoq Gerda Ingemannip. Isertitseriartikkaluarpaa målillu napasuat eqqortoorlugu. Nallunnguullu aana Linda Madsen siuarfigeqqissimavaat. Anja Heilmann. Ammaasaq Møller arsaq pissarsiarigaa. SAK-minngaanniit. Nallunnguarlu taamaalilluni. Team timeout. Team timeout Nallunnguaq, saalaartigu qanoq sungiusaasuat Lars Møller oqaasissaqarnersoq. Nina, hej. Sukkanerusumik asittajorniarsigit arriippallaalaarisiuk taanna tittaramisi. Sukkanerusumik taanna illerussi taakkua imaattoq. Taanna angrebit sivitsorlugu. Suli 15 minutsiuvoq. Sivisunerusumik avisissuarput. Taavalu isertussiat isertittarput. Utussarsiussuugut pointinngaanniit aamma nassaqattaartuta. Sorry. Takuuk misilikkaluarakku stussi iluamiornerupput, løbet i bane ulorianarneruvoq atorniarsarilaartigu. Bakki tigutilluarnarpusi fløjeninngaanniit. Taakani ammassai illuatungaanilu. Sukkasuumik nakkartillugu tigutikkaangassi aatsaat tunniunniarsarineq ingerlaannaq nakkartittarlugu tikinneqarasi. Ai. Tassa tusaasinnaavarput Lars Møllerip suli minutserpaalussuusoq eqqaavaa aamma ulapinnatik. Saassussinermi presserinerullutik. Tassa aamma, ingerlatseqqorlugit. SAK assersuisuinut qaninnermik, Nallunnguarmiut tiløbeqarpiaratik isertitseriaqattaaramik. Sukkatsinnatik. Larsip aamma arsartuminnga taanna eqqaavaa sukkanerusumik periaaseqassasut. Joo, sinaaninngaanniit presseriarlutik ingerlatittarlugu. Mine Mathisen, Emilie Spanheden, Louise Berthelsen. Mine Mathisen isertitseraluarpoq målilli. Ilaallugit. SAK-mi takusinnaavarput målini. Mark Mette Kielsen isertinneqarsimavoq. Kulinnguaq Jørgensen, SAK-mi isertitseraluartoq. Nagdlunguup målimiittuata Mia Pilemannip asserluippaa. Nagdlunguaq saassusseqqilerpoq, Gerda Ingemann ingerlaqqissimavoq stregiminngaanniit. Anja Christensen. Mia Mathisen. Gerda, Mine Mathisenimut, Louise Berthelsen. Gerda Ingemann. Anja Christensenimut. 3 meter. Anja Christensen, Gerda Ingemann. Tassani feltip iluani soorlu assersuisoqarsimammat straffemik Nagdlunguaq isertitserialersoq, ja uani takusinnaavarput Anja Hallmann. Felti marluk assersuigami straffe. Gerda Ingemann isertitserialerpoq. Anna Malakiassenimilli. Gerda bronzemut qanillissutissaraluatit marluk. Annaasoorpai. Aappi. Straffemilu. Uanilu siuliani stregiminngaanniit paarineqarnani. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen, soorpallaarsimammat. Nagdlunguup ingerlaannaq arsaq tigullugu, siumut kontra. Louise Berthelsen angumerivaa. Arnaup killianut tunniutaraluarpaat. Iluatsinnaguli, 3 meter. Mine Mathisen, Gerda Ingemann, Anja Christensen, Gerda, ingerlaannaq, Anja Christensenimut. Tunniussaa Anjap iserteriarnerani SAK-miut feltip iluani assersuisimammat taama straffe. Tassa assersuisuminnut ungasilliallariarami periarfissaq takkutissattaalerpoq Nagdlunguarmiunut. Assersuisuminnut ungasilliallannermini sukkatsiallannerugami. Ai, Emilia isertikkaluarpaa. Emilia isertikkaluarpaa kisianni isigaata tummarneqaqqusaanngitsoq straffertarfik. Tummarsimagamiuk atortinneqanngilaq. SAK-miut. Linda Madsen. Aamma takullugu Nagdlunguarmiut uani akornanni inissaqartoq atorluarlugu ulapallappoq. Tassani aamma assut. Naa, Mina Mathisen. Minutsit marlunni anisinneqarallarpoq. Linda Madsen pulaniarnerani ajassimagamiuk. Tassa Mina Mathisen aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Anisitaaqqissagunilu iseqqissinnaajunnaartussaassalluni. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsipput. Anne Christensen, Andreas Møller, Louise Berthelsen. Andreas Møller isertitseriaraluarpoq. SAK-miut siumut. Aamma Mia Holm. Titarnerup killianut tunineqarluni uani. Siummineqaraluarluni. Nagdlunguaq team timeout. Suli 10 minutsit uummatilluqqernuulaarniarsimaannarput forsvarit uatsikkut straffinuku isertussaagaluit. Isertussanuku taakku aamma. Fløjinunngitsoortaramikku. Sukkatseqqilaarussiuk fløjinut aallarteqqittajorlugit. Taava stregi aalanerulaaruit aamma stregimiittoq aalanerulaaruni. Taava forsvarimi. Oqalaamma. Narsarsuaq tallimaannaappoq, 10 minutsiinnaavoq. Timmerasi Paarnasi tamakkuuliaatsi. Tassa eqqaavaat Lars Møllerikkut team timeouternermini tassa upperinerulaassagaat minutsit suli qulingajaat amigaataammat amoorullu tallimaannaallutik aamma ikinnerusinnaagaluarput straffit kingulliit marluk pissarsiarisatik isertissimasuunik Nagdlunguarmiut, taamaammat forsvarimi suli ingerlaannassasut taamatut taavalu chancetik saassussinermi isertittassagaat annermik uani eqqartorpaat. Aammalumi Anja Christensen tikissimaneqarnani iserteriaramiuk iluatsippaa. Aamma tassani maluginiagassaavoq silasikkami. Silasinnerusumik inissisimagami. Taamaakkami imminut periarfissaqartinneruvoq. SAK aallartitseqqipput. Annap Jensen. Maani. Privis tunineqaraluarpoq målilli uniorlugit. Nagdlunguaq målit assigiinngisitaat suli ikiliseqqissinnaallugu periarfissaqarpoq. Anja Christensen, Nuunu Lyberth Rosing. Nuunu Lyberth Rosing isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Aamma iluatsikkuminaassagami. Ja. Tiløbeqarnani taama vinkelia ajorlunili silasitsigisumik misiliinera. Anja Andersen, Anja Kipiluk Olsen Rasmussen. Iserteriaraluarpaa. Nivi Heilmann Efraimsenip målillu napasuat eqqorlugu. Nagdlunguaq siumut sukkasumik saassussipput. Ine Mathiesen, Louise Berthelsen. Isertitseriaraluartoq. Anja Heilmannimit sakattarneqarmat, Anja Heilmann minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Takussavarput Nagdlunguup atorluarsinnaassanera taamatut amerlanerunissartik minutsini marlunni taamaalillutik. Målit massakkut assigiinngissutaasa sisamat ikilisinnissaanut. Arnaq Jensen, Nivi Heilmann Efraimsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Tuniorapput. Nini Mølgaard. Nini Mølgaard alluarpassaarpoq. Ai. Louise Berthelsen, Gerda Ingemannimit siumut sukkasuumik tunineqaraluarpoq. Sakkortunaarlugulu arsaq. Arsaq animmat SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Arnaq Jensen, Nivi Heilmann Efraimsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Ui, anisitaasussaassooq Arnaq Issoq Møller. Ilummut Ane Pipaluk Olsen Rasmussen appakaanniartoq tiguallaartuarmiuk misittoorlugu. Saaput Mikko, siullermiunerput taamatut aamma Nivi isertitseriartikkamikku, iluatsikkamikku. SAK-kormiut uanili sikkinerfigilluarlugu. Arnaq Jensenimut tunniukkaluaraat aamma unitsippaat. Aamma Gerdaqqap assalluarlugu Nivi Heilmann Efraimsen isertitserialersoq. Aamma forsvarit talitik qummut piareersimalluaramikkit asserpaat. Sekundit 30. Tallimat, tallimat. Tamarmik. Nivi sinaanut Arnaq Jensenimut. Målip napasuat Arnaq Jensenimut. Quinnaarneqarpoq. SAK sungiusaasuat immaqa eqqarsaatigisariaqalissaluarpaa Sofia Maria Lyberth arnamut paarlaatsissanerlugu, arnap periarfissangaatsiaq tulleriiaat iluatsinngitsooqattaaramigit. Aammaatsaannguaq takuara anilaarusulluni. Ussersortoq. Ussersortoq. Bænkimut. Louise-aarpallaannginnami. Louise Berthelsen, Mine Mathiesen, Gerda Ingemann, Anja Christensen. Tassa stregimut aasiit, 3 meterimut aasiit qanillivallaartoorami Nagdlunguaq. Taamaasigaangami imminnut mattuttoortaramik. Minutsit tallimat sinnilaannguarlu amigaataapput, SAK 25-rluni siuaqqavoq. Nagdlunguaq 21-rtoq. SAK-mut 3 meter. SAK-miut tamakkerput, 10 sekundillu qaangiuppata Nagdlunguami tamakkissallutik. Nivi Heilmann Efraimsen. Anja Heilmannimut. Nagdlunguamillu inissinneqarput. SAK samingerlatseqqilerput. Nivi Heilmann Efraimsen, Anne Vipaluk. Anjamut. Linda screenerilluaraluarpoq takanna. Linda pulanermini asseramigit inissaqartilaaraluarpaa. Anja inissaqartillualeraluarpaa. Aamma Talisik qullerunarpaat. Apo. Feltip iluani Nagdlunguaq assersuisimammata. SAK-miut straffemik isertitseriartussanngorput. Unamminermi aqutsisup dommeri assut taanna ullumikkut takulluaqattaarpaat. Ja, uani. Tattaassuiartornermini tummarunaarmiut. Anja Heilmann isertitsivoq. Bronze qulakkeerpajaarpaat. Ja, minutsit pingasut affarlu amigaataapput, målit tallimat. Jenny. Arsaq ammalortuuvoq. Aamma takuneqarnikuuvoq angummattoqarsinnaasoq. Takussavarput Nagdlunguaq angummassinnaanersut. Louise Berthelsen. Ilummut appakaanniarnerani ajattarneqarmat Anja Heilmannimit 3 meter kast Nagdlunguamut. Isertitsiniapallattaarsapput Nagdlunguarmiut qanilleqqipallassagunik SAK. Louise Berthelsen, aana, periarfissamik pissarsigaluarpoq aammalu straffemik pissarsilluni iserteriarnerani Anja Heilmannimit ajattarneqarami Louisellu isertitseriaraluarnermini. Anna Malakiassen niaqortigut aana takusinnaavarput eqqorpaa. Ajornerusunnginnammat. Takanna isersimaannarpoq Anna Malakiassen, takussavarput massakkut Gertaaqqap isertissinnaassaneraa. Aammalu isertillugu. Nagdlunguaq 22-aartillugu. Minutsit pingasut amigaataasut. Nagdlunguaq una arsaq pissarsiaripalloqqissinnaasuugunikku isertillugulu illuanut sukkasuumik. Angummateqqinnissaminut periarfissaq. SAK-miut aatsaannguaq takuakka eqqissittutik. Tunioraanniarpasittut. Uanilu Sofia Marie Lyberth sinaaniit isertitsivoq. SAK 27-aartillugu. Minutsit pingasuujunnaarput, bronze soorlumi SAK-mut qularnarunnaartoq. Aamma isertitseriarput, sukkasuumillu SAK saassussillutik. Aamma Nagdlunguaq sukkasuumik aana periarfissaqarput. Tripleqqaartooramiuk Nuunu Lyberth Rosingip. Aappi. Minutsit marlungajaat amigaataapput. SAK 27-aaqqavoq. Aakkulu saassussillutik. Tunioraarput Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Heilmann Efraimsen, Sofie Marie Lyberth, Anja Heilmann, Nivi Heilmann Efraimsen, isertitseriaraluarpoq målmandimilli Mia Petermannimit assersuarneqarluni. Peertaa Ingemann ingerlaannaq isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. Målmand anillaqqasoq takoriaramiuk iluatseriaraluarpaa. Nivi Heilmann Efraimsen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen. Anja Heilmann tunniupput. Sermersuup killianut. Line Mølgaardimut. Linellu målmand Mia Petermann siunnersortarluni. Issittoq ataallugu isertitsivoq. Peertaa Ingemann isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit. Sekundit 40 amigaataapput SAK. Tunniupput. Nivi Heilmann Efraimsen. Ai. Isertitseriaraluarpoq. Peertaa Ingemann ingerlaannaq siumut. Louise Berthelsenimut. Tunniuteriaraluarpaa aamma. Iluatsinngitsoorpaat. Sekundit 20. SAK-kormiut passiviullutik arsamik ingerlatsipput. Anja Heilmann, sermersuup killianut, Nini Mølgaardimut, aamma Nini Mølgaard isertitseqqippoq, SAK 29-ertillugu, taamaalilluni unammineq naammassivoq. Taamaalillutik SAK bronzennapput. Nagdlunguaq nummer 4-nngorput, ukiormanna VM 2015-imi. Naut SAK-kormiut aajukua nuannaartorujussuullutik. Imminnullu qutsavigereerpata takussavarput uani unamminermi kina tassarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq. Arlaliusinnaagunarput taamatut unammilluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasarnerisa. Aa, qujanaqaaq uanga toqqaasussaannginnama. Suliassaq nalorninarpasissorujussuuvoq. Aappi. Imatut ataatsimik marlunnik kandidaterujussuarnik peqannginnami. Suu. Immikkuullarissuinnartumik arsarluartumik ullumi. Uani unamminermi takutitsisoqannginnami kisianni ataasiakkaat takutitsilluarlutik. Suu. Ataasiakkaat favoritsiusinnaapput. Uanilu unamminermi assartuarnerpaatut toqqarneqarpoq. Fire-nngortuninngaanniit nummer 11, Kertaaraq Ingemann. Ingemann toqqagaaqqippoq. Takanna angutit nuannaalluni sungiusaasuata ikiortaani Inti Olsenimit tunineqarluni. Uku tassa naammasseriarmata aajuku piareerluinnangajaleqqapput angutini bronzennanniuttussat Nagdlunguaq aamma Nuuk taakkualu aallartilaarpata aallakaatitsineq nangeqqissaarput.